Tsawra nu wa ni ngwi pyaw nga mu ga, dai ni gaw manu mana anhte KBC ginjaw hta n-ga, Chyum jawng hta n-ga, manu mana ahkyak ai, anhte sara kaba Reverend Lagang Jahkawng a 25 ninghpring Jubilee hta rai nga ai. Ndai chyeju shakawn hpawng hpe e, anhte Waimaw ginwang Bethela buga hta galaw nga hku re ai. Sara kaba Reverend Lagang Jahkawng gaw, lai wa sai ahkying aten hta anhte KBC a Karai masa, hpaji, hpa-awn usa, matut na KBC a ningtau amu madu, KBC kaw ya hkyak hkyak, ningtau ningbaw langai hku na woi awn nga sara kaba re ai. Ndai chyeju shakawn hpawng hta sara kaba hte nta masha ni hte san htai ai lamang hpe shalai dat ai hku re ai. Madu Karai ngai hpe lam woi ai, hkaraw nhkap ngai hpe woi tawt ai, Wa Karai ngai hpe jai la ngai, na bungli de ngai hpe shangu, ru yang myit pwi kade pru tim, sadi dung let na a hpang hkan, na sai hte ngai hpe mari da sai, na chyeju nye myit pwi hta grau ai. Madu a chyeju hta ngai grin nga ai, Madu a tsawra myit grau, kaba ai na a wenyi asak hpe jaw ya na salum hta ngai hpe matsing ya Madu chyeju, Madu sawng e, shakawn kungdawn rai. Nang gaw chyeju kaba sai, dai ni anhte tsawra hkungga sara Lagang Jahkawng dum nta masha ni 25 ning du hkra re magam gun ai ten hta e, dai ni 25 ninghpring chyeju shakawn hpawng hta e, sara hte sara ma a myi man hpe yu yang, grai pyaw ai myi man nsam hpe mu mada lu ai. Shawng nnan gaw sara hku na, dai ni na hkam sha lam hpe lai myit tsun dan ya rit. Ndang zawn hkra kabu ai hku re, hpam jawng a yang, ndai Karai Kasang e jai lang ai hpe, chyeju dum ai nawku hpawng ndai lu galaw ai ngu ai mung, grai mana maka chyeju dum hpa re. Dai hta e grau na ya dai ni, jinghku jingyu ni hkum ai, anam mugun manaw manang ni grai hkum ai. Dai hta anhte KBC EC zuphpawng hpawng ngut ai hpang shani nan re majaw mung, ndai ginwang amu madu ni, KBC EC malawm ni, ngu jang, hpawt ni hpawt din anhte Sumpra Bum ndai KBC kasa hpawng de ma lai na rai nga ma ai. Rai nga, dai gaw sa na ni mada, wa du lawm lu re hta e, grai rai na ndang tsun hkra, dai kabu ai. Dai hta ya na zawn ai na mung masa, n pyaw n ngawn ai lapran kaw e ndai hku, dai chyeju lu shakawn ai majaw ma, ndang tsun hkra grai kabu ai. Makau kaw na yu yang gaw, ndai wa mung shu nga ten hta hpa baw galaw kun nga na ra ai. Rai tim, dai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu ai ndai nan mung re, dai majaw grai kabu ai ngu. Dai ni 25 ninghpring chyeju shakawn hpawng galaw ai sara jan a hkam sha lam hpe tsun dan ya rit. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ndai zawn re na n ging n dan ai, n hkum n tsup ga ai rai timung, Karai Kasang jai lang ai, akyu jashawn ai a majaw dai ni, magam gun 25 ning ngu ai ladu hkrum hkra, Karai Kasang gaw tsawra ai, lam woi bau sin makawp maga ai hte e, shi n-gun atsam jaw ya ai chyeju kata hte sha Madu a magam bungli hpe gun hpai lu ai re, Wa Karai Kasang chyeju san san sha re ngu ai hpe e, myit kraw lawang kaw na e, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte ni rau nga rau pra magam gun manang ni hte e, jinghku jingyu ni yawng hkra yawng shang lawm lu ai kyu hpyi hpawng, Karai Kasang ra sharawng ai kyu hpyi hpawng langai mi byin tai wa lu hkra, Karai Kasang lam woi sai majaw, grai chyeju dum ai, ngu na yawng hkra hpe e, kabu chyeju dum ai lam tsun dat nngai re. Ya dai ni, 25 ning du hkra re gaw, ramma hpawn ni tai lai wa, i magam gun, ndai 25 ning ahkying aten hta sara a prat hkrun lam hta e big challenges gaw hpa ni rai kun? Grai yak hkra re gaw n nga ga re, n yak ai nga timung, shi hte shi gaw yak ai le i kadai mung, rai timung, malala re yak ai gaw n nga ai. Dai majaw mung, ndai Karai Kasang gaw mauhpa Karai rai nga ai, ngu ai, ndai kaw ma mu lu ai le i. Rai tim, langai mi chyawm gaw, ndai dinghku de mat ai hpang e, dinghku hpe mung yu ra, ndai magam bungli hpe mung yu ra re ten hta i, dai ten hta kachyi mi gaw yak ai le. Rai timung, ngai hkrai n re le i, nang ndai num ntau jan ma lawm ai majaw, shi mung yak lawm ai majaw gaw, grai yak ai ngu gaw, n dum dat ai ngu ga le. Ndai sara kaba 25 ning magam gun wa hkying ten hta, sara gaw jawng kaw mung rai, KBC ginjaw mung rai, ya ma ni mung tsawmra law i, ndai ahkying aten hta sara ma hku na, anhte kanu kana hku na sara hpe i support galaw lam hta e, gara hku yak lai wa kun chyeju hte naw tsun dan ya rit. Karai Kasang a chyeju gaw, yak hkak ai ngu ai hpe e, tawt lai lu na ahkaw ahkang jaw ya ai Karai Kasang nga ai hpe e, sak hkrung lam hta e tatut hkam sha lu ai re. Dai majaw, nye, ya anhte ni ndai zawn rai magam gun ai ten ladaw hta e, anhte a mayak manghkang ngu ai gaw, anhte a magam gun ni a matu gaw, nampan sun langai kaw e shang kabye taw ai zawn zawn sha hkam sha ai. Dai majaw, lam shagu hpe e lai di lu ai, lam shagu hpe e Karai Kasang jaw ya n-gun atsam ni hte e, ndai ni hpe e tawt lai lu ai, ngu ai hpe aten dep Karai Kasang shaman ya lu ai, ngu ai hpe e, dai ni tatut hkam sha lu ai re. Karai Kasang a magam gun madu jan tai lu ai, ngu ai hpe e, mi ngai nnan mahkawn ten kaw na ndai hpe e ra sharawng ai re majaw gaw, nye a prat hkrum lam pandung gaw, ndai magam gun jan rai sai re majaw gaw, magam gun jan a gam maka hta e, ndai prat hta e, ngai gaw pyaw dik ai hku na asak hkrung ai re, ngu ai hpe e, kaja dik htum ai hte e, kup tsup ai hku na e, ndai hpe e, grai pyaw ai hku na sha tawt lai taw nga ai re, ngu ai hpe e, hkam sha let tsun dat nngai re. Sara gaw, ndai, anhte Waimaw Chyum Jawng kaw mung galaw ai, bai na KBCS, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasu kaw mung aten chyen hku na galaw, jawng ma ni mung law law nga hku rai nga, ya hkyak hkyak KBC ginjaw kaw mung, ningtau ningbaw hku na e woi awn taw nga ai, rang gaw ndai video clip hpe yu nga ai, jawng ma dingsa ni, magam gun manaw manang ni hpe e, sara hku na tsun htet shana, n-gun jaw ga tsun mayu rai yang, ya yang tsun dan ya rit. Ndai Karai Kasang a magam gun ai ngu ai, mi ngai htai ai gaw e, hpa yak, hpa nau yak dum ai lam n nga ai, ngu htai ai. Rai tim, dai gaw hpa majaw i nga yang e, pyaw pyaw gun ai majaw, yak ai rai timung e, yak ai ngu n hkam sha le, dai majaw re, dai majaw anhte mu gun ai ngu ai hta e, anhte pyaw pyaw gun ra ai. Ana langai mi gaw, ndai Karai Kasang a myi man hpe yu nna gun ra ai. Anhte shinggyim masha hku myit yang gaw, n loi ai. Masha n mu kaw ma anhte gun ra ai. Karai Kasang a man kaw i anhte gun ra ai. Dai majaw, ndai kalang lang gaw, ngai galoi ma tsun tsun re, hpung magam gun hpung sara ngu ai ni gaw, kachyi mi loi mi n mana yang gaw, Karai Kasang mu gun na n loi ai, ngu mayu ai. Hpung magam hta shang tsap nga ai yawng le i, anhte Waimaw Chyum Jawng hta, na Karai mungga hpe sa shangun hkam la rai nna, na Karai Kasang mu gun nga ai ni, ana kaga lam hku na mai kaja magam bungli hta shang tsap nga ai jawng ma dingsa ni mung law law nga ai. Ndai gara kaw mi rai rai, anhte Karai Kasang a myi man hpe mada rai nna, yawng a matu akyu nga ai magam bungli hta matut na shakut ga, ngu jawng ma dingsa ni yawng hpe ma n-gun jaw mayu hku re. Dai ni na 25 ning hpring chyeju shakawn hpawng hta e, ning rai na san htai lamang hta shang lawm nna htai ya sara hte sara ma hpe grai chyeju dum sai law. An yan grau n dang tsun hkra chyeju dum ai, ndai zawn e na, sat san ai i, n myit mada ai, htai ai hta lama shut ai lam ni lawm yang mung, ra raw ya mi, ngu yawng hpe grai chyeju kaba. Dai ni ndai lamang kaw e shang lawm ai ni, grai n lu shang lawm ai ni yawng a ntsa hta e, Karai Kasang a mauhpa chyeju shaman chyeju hkam la lu mu ga. KBC ginjaw hta magam gun nga ai, magam gun lai wa sai, usa ni a san htai lamang hpe anhte dingyang galaw mat wa na re ai. Ndai lamang hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa hpung masha ni yawng, kabu gara chyeju matut na hkam la lu mu ga, grai chyeju kaba sai law. Madu a chyeju hta ngai grin nga ai, Madu a tsawra myit grau, kaba ai na a wenyi asak.